Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Были праздникен! Огазьын шулдыръяськом! Туэ мон лыктӥ татчы эшъёсыным адӟиськыны «Егит тулкым» лагерысь. Мон татчы лыктӥ эктыны, кырӟаны, собере концерт учкыны, ӝук но сиыны дыр. Нырысьсэ татын но, и ваньзэ адӟеме потэ. Ага. А вообще та праздник сярысь тодӥськод-а, марлы со сӥземын? Ну, тодӥсько, вот тодыны лыктӥ. Лыктӥ татчы шулдыръяськыны, адӟыны, кызьы отмечать каро выль праздникез. Али ӵапак выльлы юэз окто уг ини. Монэ культо лэсьтӥзы. Соин ик чебер. Магӟан коллективен ми лыктэмын. Пумиталон шудонъёс шудомы, кырӟаломы, эктомы, вераломы. Туэ ю удалтэмын-а? Мон малпасько, удалтэмын. Сютэ мон куэ, нянь ке луиз, ваньмыз луоз. Ой, чагыр сяська гырлы, шат толэ мон вунэто, оскисько кырӟан гурлы, утчано но шудме шедьто. Туж шумпотӥсько, куке асьмеос Гербер бере нош пумиськиськом и учкиськом ини, кыӵе куазь милемлы удалтӥз-а, ӧз-а, шуомы ведь, мар, кыӵе сиён-юонъёсмы пӧрмизы. Со емышъёс, конечно, уже милемлы не только аслад семьяедлы ведь шумпотон ваё, сиён тыр быдэс толалтэ сюдозы милемыз, а быдэсак элькунмес но, наверно, Россияез но, озьы вераны быгатом дыр. И туж шумпотӥсько, пичиос но тодо ини та нуналэз шуыса, куке шуо, выль картошка ческыт пӧзьтоно ини. Ой, талмасы.